suena por detrás. Y suena arriba, ¿eh? Suena arriba, ¿eh? Arriba, arriba. Párate. No será una bujía o algo, que esté floja, yo qué sé, tío. Igual, te lo juro. Se irá quitando a lo mejor. Espérate a ver por abajo. Yo diría que tiene... Abajo suena más, ¿eh? Arriba tiene un sonido, pero abajo, mira, agáchate y lo oyes.